Ааԥхьара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны атәылауаа Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь рышьҭра, егьырҭ аиҿкааратә зҵаарақәа ирылацәажәеит агәабзиарахьчара аминистрраҿы. Аԥсныҟа иаауа егьырҭ атәылақәа руааԥсыра рыҟазаара азинтә шьаҭеи Аԥсныҟа аареи ацареи рзы азакәанқәа рыдыркылеит. Аботаникатә баҳча аусзуҩцәа ааԥын ааира рҽазыҟарҵоит. Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы иԥсҭазаара далҵит Нхыҵ Уаԥстәыла ахада Тамерлан Агузаров. Тамерлан Агузаров Нхыҵ Уаԥстәыла ахадас далхын 2015 шықәса сентиабр 13 рзы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адышшылара ҟаиҵеит Нхыҵ Уаԥстәыла ахада Тамерлан Агузаров иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы. Тамерлан Ким-иԥа аԥышәа ду змаз ҳәынҭқарратә усзуҩын, еицырдыруа аполитик, ауаԥс жәлар раҳаҭыр иаԥсахаз Тамерлан Ким-иԥа Аԥсни Нхыҵ Уаԥстәылеи русеицура арӷәӷәара дадгылаҩын ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адышшыларатә шәҟәаҿы. Аԥсны атәылауаа Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь рышьҭра, аимҳәа-чымазара амҽхак ҭбаамхарц азы еиҿкааз аусқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит агәабзиарахьчара аминистрраҿы. Зчымазара Аԥсны ирзымхәышәтәуа ауаа Урыстәылаҟа рдәықәҵара азҵаара еснагь ауадаҩрақәа цәырнагон. Шьҭарнахыс ареспубликаҿы иҟалоит ззанааҭ бзиан издыруа аҳақьымцәа. Убасгьы ишьақәырӷәӷәоуп араҟа изымхо ауаа ахьырышьҭуа Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рсиа, иҳәеит аминистр Анзор Гоо. По анализу прошлого года мы отправляли на лечение многих наших граждан. И я вам скажу, что в этом году мы дадим список тех лечебных учреждений, с которыми мы будем работать. Я вам сразу скажу, что в этом году основной упор будет делать на то, чтобы наши больные лечились здесь, потому что у нас медицина уже как бы стала, становится на ноги, и мы будем переформатировать наши отношения, и основной упор будет делать на поднятие нашей медицины на должный уровень, потому что оснащение идёт, и квалификация наших врачей, которые возвращаются с Москвы, с ординатуры, с аспирантуры, уже довольно-таки выглядит достойно. А список лечебных учреждений, с которыми мы будем работать, будет вывешен, и он будет строго регламентирован. Анзор Гоо убасгьы иазгәеиҭеит аимҳәа-чымазара злаҽны иҟаз рхыԥхьаӡара акыр ишмаҷхаз. Всё было сделано вовремя, и тех осложнений, которые должны были случиться, у нас их нету. Заболевание пошло на спад, и мы вышли из этой ситуации более-менее достойно. Аминистр иҳәеит Латынтәи Америка ицәырҵыз ачымазара ҿкы Зика Аԥсны азы ишшәарҭам. Оснований для того, чтобы говорить об этом, нету у нас. Однозначно я вам говорю, что у нас таких заболеваний нету. Агәабзиарахьчара аминистр ажурналистцәа ирабжьеигеит амедицина иаҵанакуа атемақәа ииашан иаадырԥшларц аминистрра апресс-маҵура ацхыраарала. Избанзар, ааигәа ҭыжьымҭак аҟны иркьыԥхьит ареспубликаҿы амедицина аиҿкаашьазы аиаша иацәыхараз анҵамҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иаҳхысыз ашықәс декабр 29 рзы Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иҭало егьырҭ атәылақәа руааԥсыра рыҟазаара азинтә шьаҭеи Аԥсныҟа аареи ацареи рзы азакәан апроектқәа. Арҭ азакәанқәа аусура иалагоит 2016 шықәса апрель мза 1 азы. Авизақәа ралагалара азҵаара хықәкыс иамази уи ҳтәыла иахьынӡацхраауеи ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иаауа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа араҟа рыҟазаара азинтә шьаҭеи Аԥсныҟа аареи ацареи рзы захьӡу азакәан апроектқәа ҩба аҵыхәтәантәи аамҭазы ацәажәарақәа рацәаны ирхылҿиааит. Раԥхьатәи азакәан атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра ҳтәылаҿы рыҟазаареи, урҭ араҟа аамҭала рынхареи русуреи ҳәа ақәнаҵоит. Аҩбатәи Аԥсныҟа аареи ацареи рзы азакәан апроект акәзар, уи авиза алагалара иазкуп. Ари азакәан иалагало арҿыцрақәа инарымадан, визада Аԥсныҟа иааларц рылшоит ҳтәыла ахьыԥшымра азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа мацара. Егьырҭ зегьы рзы аҳәаа ахысразы авиза рымазароуп. Та процедура, которая существовала до принятия этого закона, она сохранена. И особых сложностей нет. И даже скажу более, что система, в общем-то, процедура въезда на территорию Абхазии, чем мы гордимся, вот, является одной из самых легких в мире. То есть человек по собственной инициативе всегда в при наличии, при выполнении определённых требований, конечно, может въехать на территорию Республики Абхазия. Ҳазҭоу аамҭазы Аԥсныҟа иаауеит, ицоит 2005 шықәса раахыс аус зуа Аԥсны Ахада еиқәҵара инақәыршәаны. Уи Аԥсны атәылауаҩра змам, иахьеиԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла иалоу атәылауаа рзы Аԥсныҟа аареи ацареи рзы апроект ҳәа ахьӡуп. Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз ари азакәан аиҭакрақәа амч роуеит, аусурагьы иалагоит 2016 шықәса апрель 1 инаркны. Арҭ аиҭакрақәа ауааԥсыра рыбжьара азҵаарақәа маҷымкәа ицәырыргеит. Аӡәырҩы уи аҟаҵара аҭахуижьҭеи акрааҵуеит рҳәозар, аиҳараҩык ари азакәан иахҟьаны ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара еиҵахар алшоит ҳәа азгәарҭоит. Ари азҵааразы рхатә гәаанагара рымоуп аекономика аминистрраҿы. Если проанализировать весь туристический поток, который сегодня в Абхазию приезжает, ну, из тех стран, или по-другому можно сказать, те страны, которых касается визовой режим, на их долю приходится меньше 1% всего туристического потока Абхазии. Я думаю, что значительно даже меньше 1%. Я вот буквально общался недавно с коллегами из Министерства по курортам и туризму и с иностранных дел. То есть это абсолютно незначительное количество людей. И потом никто не говорит о том, что этим гражданам кто-то будет запрещать въезжать в Абхазию. Они также могут въезжать, только для них есть определённое ограничение, это виза, за которую, значит, надо будет оформить в соответствии с нашим законодательством. Аԥсныҟа ааразы авиза заурц зҭаху ауаҩы ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аконсултә маҵзура асаит аҿы иҭоу анкета хаирҭәаауеит, уи ҭҵааны ауаҩы аҭак ирҭоит. Авиза иҭараз ақәшаҳаҭра зауа, уи ақьаад ахь ииаганы имазароуп. Аҳәаа ахысраан иара агәаҭара аушьҭарҭатә пункт аҿы идирбоит. Аԥсныҟа данаалак, хымш рыҩныҵҟа дадҵаалароуп адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Араҟоуп ахәахшәаара анаҩс авиза ахьирҭогьы. Арҭ аԥҟарақәа ирықәымныҟәоз данцо аҳәааҿы доурышьҭӡом. Это решение позволит, это как инструмент для исполнительной власти, для нашего государства, в первую очередь, для того, чтобы усилить контроль. Соответственно, и увеличить доходы государственного бюджета в части получения разрешений на въезд, то есть виз. Вот. Такая практика существует практически во всех странах. Это элемент регулирования потоков, который этот инструмент для того, регулирует все эти потоки. Государство от той или иной экономической ситуации или положения использует этот инструмент. Иазгәаҭоуп арҭ азакәанқәа аусура ианалаго апрель мза нахыс егьырҭ авизахкқәагьы ралагалара ргәы ишҭоу. Урҭ ируакхоит ҷыдалатәи ааԥхьаратә визагьы. Макьаназы ишьақәырӷәӷәоуп авизахкқәа ҩба. Актәи ахь иаҵанакуеит ԥсшьареи, мамзаргьы агәыҳалалратә хықәкы рыманы Аԥсныҟа иаауа. Аҩбатәи усутә визоуп. Уи аҟны еиҳарак амиграциатә хылаԥшразы аусбарҭа аинтересқәа азԥхьагәаҭоуп. Уи рырҭалоит ҳтәылахь усура ҳәа иаауа ҳәаанырцәтәи атәылауаа. Амиграциатә хылаԥшразы аусбарҭа аиҳабы Алықьса Џьынџьал ари азакәан макьана ахцәажәара азаауп ҳәа иԥхьаӡоит. Иара иажәақәа рыла, уи аусура ианалагалак ауп ианеилкаахо анаҩстәи ашьаҿақәагьы. Убри азакәан инақәыршәаны макьана исҳәаша акгьы сымаӡам, избанзар, ари азакәан аусура ианалаго, уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, лаҵарамза 1 азыҳәаноуп. Убраанӡа акабинет министров аԥыза-министр заԥхьа дгылоу, убра ирыдыркылараны иҟоуп подзаконный акт ҳәа изышьҭоу, абри азакәан аус шауа амеханизм, насгьы аус азыруа иарбан ҳәынҭқарратә мчроу, убри иарбаны ҳара ашәҟәы анаҳаулак, уи нахыс ауп ианаҳдыруа ари азакәан ахархәашьа шыҟало. Иара убасгьы амиграциатә маҵзура аиҳабы иҳәеит, авиза алагалара иахҟьаны аԥхын аамҭазы аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара еиҵахом ҳәа шиаԥхьаӡо. Иара иажәақәа рыла, Аԥсныҟа иаарц зҭаху, уи гәыкала бзиа избо авиза алагалара иааннакылаӡом. Убри аамҭазы аинтернет аҿы ари азҵаара алацәажәара цоит, Аԥсныҟа усура ҳәа иаауаз реиԥш, араҟа ус баша зыԥсы зшьо амилаҭқәа рхаҭарнакцәа гәынамӡара аадырԥшуеит, авизақәа ралагалара инамадан. Аха араҟагьы агәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, иаҿагылоу иақәыӡбо реиԥш, ирацәаҩуп, ииашоуп ҳәа зыԥхьаӡогьы. Убри аан аӡәырҩы ирыҩуеит аԥхын ԥсшьара Аԥсныҟа аара ргәы ишҭаз, аха уажәшьҭа ишахьхәыз, авиза ахьыҟам атәылақәа рахь ишцо. Иҟоуп азҵаарақәа змоугьы, иаҳҳәап, аусутә виза аиура иашьҭоу азҵаауеит уи ахшәаатәу аԥара. Избан акәзар, амиграциатә маҵзура аԥҟарақәа ишырҳәо ала, аусура азин аиураз еиқәыршәатәу ашәҟәқәа рацәоуп, урҭ зегьы аԥара рыхҭынҵатәуп. Иазгәаҭатәуп 2015 шықәса рзы ашәҟәы ишҭагалаз, усура ҳәа ҳтәылахь иааз 4584 ҩык аҳәаанырцәтәи атәылауаа. Иҟоу арбагақәа аԥҟарақәа рыла урҭ рхыԥхьаӡара есышықәса еиҳахоит. Араҟа ихадароу акоуп, авиза алагалара зыхҟьаз ахықәкы хада нагӡахоит, иҳәаақәҵахоит ҳтәылаҿы имҩаԥысуа амиграциатә процессқәа. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Саида Гәхаа, анҵамҭа ҷыда, Аԥсуа телехәаԥшра. 2016-2017-тәи аҵара шықәсазы Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҭаларазы Урыстәылатәи Афедерациа аҟнытә Аԥсны иазоужьуп аҭыԥқәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аусеицура ахаҭарнакра. Адокументқәа рыдыркылоит февраль 24 инаркны март 10-нӡа. Аботаникатә баҳча аусзуҩцәа ааԥын ааира рҽазыҟарҵоит. Аҵлақәа рымахәҭақәа хырыҵәҵәоит, ршьапқәа рбаҳауеит, аҵиаа ҿыцқәа иҭарҳауеит. Иҟаз ахьшәашәарақәа рышьҭахь иаамҭоуп аҵиаақәа аус рыдулара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амра ашәахәақәа ирыцны рҽоурышьҭуеит ашәаԥыџьаԥгьы, уи уныруеит аботаникатә баҳча уанҭало нахыс. Иҟалаз аԥхаррақәа ирыбзоураны ашәҭра иалагеит заатәи аҵиаақәа. Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы еизгоуп иуникалтәу асубтропикатә ҵиаахкқәа, хыԥхьаӡарала 5000 иреиҳаны. Урҭ рахьтә иҟоуп есышықәса ҿыц аиҭаҳара зҭаху. Уажәы аботаникатә институт аусзуҩцәа ааԥынтәи ашәҭқәа реиҭаҳара иаҿуп. Иҟоуп зхала зхы цәырызгазгьы. Уже начали после зимы подниматься многолетники. Это гимерокалисы сортовые. У нас в довоенное время, в советский период, была самая лучшая коллекция гимерокалисов, или гибридные лилейники, по-другому называется, в бывшем Советском Союзе. Но, к сожалению, большая часть коллекции была потеряна в период Отечественной войны. И вот сейчас вот мы только-только восстанавливаем. Аботаникатә институт ашәҭқәа рааӡара аҟәша аиҳабы Ирина Папазиан 30 шықәса ҵуеит ашәҭқәа ҭылҵаауеижьҭеи. Лара ибзианы илдыруеит еиуеиԥшым ашықәс аамҭақәа рзы ишәҭуа аҵиаақәа. Сейчас начинают цвести весенние луковичные культуры. Это нарциссы, крокусы, фиалки, тюльпаны сейчас начинаются, примулы начинаются. А чуть позже их сменят уже древесно-кустарниковые цветущие растения. Это камелия японская, листопадные магнолии, которые, к сожалению, ошибочно называют тюльпанным деревом. Они цветут без листьев. Тюльпанное дерево совершенно другое отдельное растение. Они цветут без листьев, на голых ветвях, очень красивыми, крупными, разной окраской, разной формы цветами. Ирина иазгәалҭоит аҵиаақәа рҟынтә ишыҟоу иуникалтәу. Урҭ араатәи аҳауа цәгьала ирнаалоит, еизҳауеит, иҿиоит. Гедихиум, это тропическое растение, нигде, кроме своей природной климатической зоны, то есть тропиков, в субтропиках, по крайней мере, в известных нам источниках, не указано, что оно может существовать длительное время в открытом грунте, то есть вне помещения, прямо вот так вот, посаженное просто в землю, что называется. А вот у нас более 30 лет растет в открытом грунте, цвело очень красиво, дало семена это растение. Из семян уже получено потомство, и тоже уже вот не первую зиму прекрасно переживает, несмотря на то, что вот были похолодания. Ианвар мзазы иҟаз ахьҭақәа аҵиаақәа бзианы ирхыргеит. Аинститут аусзуҩцәа аӡын аламҭалаз дара еилыхны аус рыдырулахьан. Иахәҭаз ҭаҳәҳәан, аҵаргәақәа рыҭан. Аамҭалатәи аԥхарра аҵиаақәа ирԥырхагам, рыхтрагьы макьана заацәоуп, лҳәоит аинститут аусзуҩ. Аԥсабара ааԥын ааира иазыԥшуп, аԥхарра иацааиуеит абаҳча асасцәагьы. Иҳаҩсыз ашықәсазы аботаникатә баҳча иаҭааит 600 000-ҩык инарзынаԥшуа аԥсшьаҩцәа. Ари хыԥхьаӡарала акырӡа ирацәоуп егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа ҭышәынтәалахаӡом, избанзар, анырра анаҭоит аладамра ҭашәарантә иааиуа ихьшәашәоу аҳауа. Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша уахынла ишьыжьи ақәа леиӡом, амш аҩбатәи азбжазы маҷк ақәа леир алшоит. Амҽыша амш бзиахоит, аҳауа ԥхара уахынла 7 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 4 90% ҟалоит. Аҳаирқәа ӷәӷәарала ӷәӷәоуп, аԥша изадуп, секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 2 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 6 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 5 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа, ацәқәырԥара аԥсыҽуп, 25-75 сантиметр рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, аԥсшьара мшқәа рзы лассы-лассы аладантәи аԥша асуазар, ҳазҭало амчыбжь азы амшқәа бзиахоит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.